Ratu awan awan kartawan masakini mama yao isabu chahaba enze kumera kulomba wamerla sadaka kulombela kuya kwa kharawatila isa hadi mama yao ntrako maana ushigaba uko na asimba chiashile chidarle na harisi chimpele na mzele ndiye naye karanto jirani na mnangala hata mama chia sambo hizi mjigule masuuli inshallah fi diwan hunan hay babu def maana kusoo gaarsiin marka walaale asal guriga ma qadar لكن قال اني افراني سيده مراتك لكن سيده ان شاء الله فوق قاعده لكن هذا عنده خير شو ايش قال لنا وقال كان يبدا ويلي لوغان لك ولا لي خير لسي نور الله نور الله